Setiap ponsel yang beredar saat ini, termasuk iPhone, biasanya telah mendukung fitur hotspot. Seperti kita tahu, fitur hotspot sendiri berfungsi untuk membuat iPhone menjadi seperti modem yang dapat menyebarkan koneksi internet. Dengan fitur ini, perangkat lain bisa terhubung ke hotspot iPhone untuk mendapatkan koneksi internet. Untuk saling terhubung, pengguna cukup mengklik nama hotspot iPhone yang terdeteksi di perangkat dan memasukkan kata sandinya. Secara default, nama hotspot di iPhone akan mengikuti nama model dari iPhone itu sendiri. Misalnya nama modelnya adalah iPhone X, maka nama hotspot iPhone yang bakal terdeteksi di perangkat lain juga seperti itu. Kendati telah diatur secara default, pengguna sejatinya masih bisa mengganti nama hotspot di iPhone mereka sesuai keinginan. Nah, berikut ini adalah cara mengganti nama hotspot iPhone dengan mudah lewat menu pengaturan. Pertama, buka menu pengaturan perangkat atau settings di iPhone kalian. Setelah itu, pilih menu General lalu klik opsi About. Langkah selanjutnya, klik kolom Name lalu ganti nama perangkat sesuai keinginan kalian. Jika sudah, nantinya nama hotspot iPhone kalian juga akan ikut terganti secara otomatis. Selain untuk nama hotspot, perubahan nama perangkat ini juga akan sama dengan nama sambungan Bluetooth. Nah, gimana? Ternyata sesimpel itu kan untuk ganti nama hotspot di iPhone? Selamat mencoba dan semoga tutorial ini bermanfaat ya!